gospodi, kako se mi ljudi, šta radite ljudi? E, nije baš toplo, zima je bome. Baš toplo i nije. A dobro sam se obuko. Dobro da sam se dobro obuko, vjerujte mi. Čovječe, danas je nešto baš prohladno. Pa svako jutro je prohladno, da. Šta da vam kažem, evo izašao sam van, idem malo do dućana. Eto, da baš ne idem uvijek u 12. Ja se samo nadam da se neću, samo se nadam da se neću prehladit, bo mi bit će dobro. Da, pa šta da vam kažem drugo, nije baš toplo vane. A eto, eto, gledajte me ljudi, gledajte me fino, pratite me, ne znam, rekao sam, vidite vi kak sam ja rekao i kak sam obećao da ću danas biti oko 12, 11, 12, pola 11. Pa eto, dobro je, sve vas pozdravljam, Jokin kanal puno pozdravljam, naravno, tete, Ziki, Ziki, naravno, kraljicu Ziki, Ziki pozdravljam, sve vas pozdravljam. Maj, hello Roberta, hello Lojam, hello Suzi, hello Polijana, hello Sueli, hello Izabel, hello Esmerina, hello Polijana, to sam ću rekao. Tako da se mi ljudi vidimo, eto, a sad vam ja ne znam kad ćemo se vidjeti, jer ja ću sad idem doma, jeste zima, ne znam kako ću danas, bojim se prehlade. Pošto sam vam rekao da se ne prehladem, tako da eto, idem do dućana, neću baš u dućanu snimati, ne želim da ljudi baš vide, tako da eto, tako, eto, zima, prohladno je, pa normalno 12. mjesec idemo prema Božiću u ponedjeljak, tako da eto, malo manje od tjedan dana, i eto, vidimo se, pozdrav ljudi.